Senti gate o YTF rok tai oroni unit rok sikla rok bike rally khaiwi Champaknagar ni Sadhupara je Chokhrengpur ah jaga borok khwnani andolon no khwnani bondo no kitingwi no borok thanglaina bagwi ready wnglaijak tai oro kok sawi tei thanglaikha borok bike bai khe bike kwbangma romwi no borok oro ni simi rwna rally khai cholinai thanglaikha oroni YTF rok khwnai naidi borok lukurokno tamo kok kwcharwi borok tini oro Khumulwngni motor stand ni simi kwbangma sikla rok phaiwi manjak phaiwi oro tei YTF ni GS Lemon Debbarma ni bini netritwe tai kwbangma adong rok bo tongo oro bongni twi no tini oro Khumulwngni wngwi borok tini oro Khumulwng motor stand ni simi rally khai thanglaikha nai naidi lukurok. Jotono saimano tini 29 tarik, khwna 30 tarik September 2023, chini Tipra Motha Party ni wngwi khwna ADC area 12 ghonta ni bon eba strike chwng jotono saimano chini Maharaj saklaijak. Abono rwgwi chwng tini Khumulwngni, chwng Khumulwngni wngwi chwng Khumulwngni kwbangma sikla rok, 200 250 sikla tongo, teibo phai tongo kwbangma. Chwng tini oroni simi, chwng o Khumulwng syndicate ni simi chwng o jaga chini sikla, Khumulwng area ni sikla rokno twi chwng tini thangwi tongo. A Boromora eba hatai kotoro chwng tini chini tei mwrwknai, tamni kha phung aichuk simi chwng lama kasuna nango. Abono rwgwi oro chwng kwbangma sikla rok phaijak. Chini muloto khwnani je strike, chwng saimano ekmatro ektan dabi, ektan wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland bwskango tonwi chini Tiprasa rok India sadin wngmani 76 year wngwi thangkha, phiyaba chini Tiprasa rok kwpal chwng swlaijakya, kwbangma, kwbangma bar chwng jekunu dabi twi sao, demand twi sao, phiyaba chwng fulfill wngya. Chwng Tiprasa rok kwpal swlaijakya, phiyaba chini bisas tongo, chini bwkhao chini ekta bisas tongo, chini Maharaj ni upor, chini Bubagra ni upor. Bo chwngno chini Greater Tipraland chini dabi, bo chwng tubui rwphainai, chwng o thansa, chwng unity, Khumulwng area ni sikla rok chwng ready wngjak. Boromura thangwi tini ni simi chwng ar thang mwrwknai, mwrwkma yagulo khwna phung 6ta ni simi sarik 6ta jora chini Maharaj ni nirdesh je bon tongo, je strike tongmani chwng palon khainai. Tai chini message obono tongnai sara Tripura chini jara bidroy tongnai rok jotono phaidi. Obo je khwna je strike omo sot Tipra Motha party ni simi ya, sara ADC area ni jo Tripura tongnai rok, ADC ni phara Tripura tongnai rok jotoni bagwi no dabi Greater Tipraland. Jo Tiprasa rokno koinai kheno bonno phai somorthok khaina bagwi, tai o bonno kheno manina bagwi, tai jani amchai thangwi o bonno thangwi help khaina bagwi, tai chini Tipra Motha party no phai somorthok khaina bagwi, omo Tipra Motha party ni bagwi simi ya, chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi o dabi hinwi chwng khwna je strike, omo se kok sabino hambai. Bishes khaiwi mwrwknai rok Khumulwngni, jehetu Khumulwng gana ba, Khumulwngni bisi thanai borok oro prai sikla 200 aro sikla tongo. Aboni yagulo Mandai area ni phai tongo kisu, ayang Jompui Takarjala ni phai tongo chwng khwnao. Amtwi khe Boromura area ni sikla rok phainai prai chwng 500 theke 600 youth. Tini chwng bwrwi bwsa rok twlangliya jehetu hor ba sikla rok thangwi chwng aro mwrwknai hinwi tini chini program schedule. Tabuk norok bwswk jona rok thana nani oro tabuk gathering wngkha. Oro prai chwng saima mote 200 theke 250 ta bike tongo, omo sudu Khumulwng area ni simi chwng tai stop ego chwng bike rally khai, oro theke chwng lam rwnai. Ar teksa message tongnai jotono takhuk tei bukhuk song, khwnani bon peacefully hwnang thwng, kunja violence tangdi, o strike kun jati ni birudde ya, kun dhormo ni birudde ya, kunu rajnitik dol ni birudde ya, chwng chini Tiprasa ni hamkrai ni dabi ni bagwi khwnana bon, abai kunja violence ta khelai di, chwng kaham kwrwng khwnani bon, chwng paina bagwi chini obo ekta message tongnai. Hambai.